nou zordi pou vinn ekout to parol, Segner. Li vre, Segner notre Dieu, ki nou zorey bizin tann kiksoz zordi. Akoz sa, to'nn dezigne pou nou ekout seki nou bizin ekoute. Dan lavi, nou ekout boukou zafer, Segner. Me ena bann kiksoz ki nou bizin ekoute, parski, Segner, se to parol ki inportan, Segner. E lorski nou ekout to parol, Segner, lafwa li vini, lafwa li stabilize, Segner notre Dieu. Mo rann twa gras, Per, dan le nom de Jésus. Nou sorti la beni, Segner notre Dieu. Mo rann twa gras. Amen. Mersi, Zezi. Nou lir enn verse avek mwa, 1 Samuel, le chapitre 1er. Alor, le verset 19. La, ena enn kantik, enn kantik lanterman, enn kantik funeb, ki David pe sante a lokazion de lamor de Saül. Ena lezot kantik funeb ki, kan Zeremi sante, et cetera. Me la, se David. Nou sey examinn enn zafer ki li dir ki interesan ladan. L'élite d'Israël a succombé sur les collines. Comment des héros sont-ils tombés ? Ne l'annonce point dans Gath, n'en publiez point la nouvelle dans les rues d'Ascalon, de peur que les filles des Philistins ne se réjouissent. Bon, le reste pa interesan. Les trouv enn larz deba lor sa zistwar. Mersi, Segner. Si mo bizin donn enn tit, mo pou apel sa la chute, fallen. Hein? Tonbe, tonbe, vwala, tonbe. La chute. Mersi, Zezi. Mintnan, zot kone, le krwayan, zordi, finn viv dan boukou ilizion. E se seki pa bon kan dimoun viv dan lilizion. Alor, dousman, dousman, mo pe detrir bann ilizion, bann zafer ki pa vre. Bon. Anou dir ki, mo dir ou, bon, get sa, si to vinn swazi, pa bizin to amenn manze, manze partou vande laba. Krwar mwa ou mo, parski ou si ou kone la, laba, ou ale. Me sa zour ou ale la, pa manze laba. Personn pa vann manze. Ou krwar dan enn zafer ki, dan laba ou desi. Desi. Sa desepsion la, li enn zafer bien grav, sa. Petet ki ou kapav al ayer pou al manze la, pa enn problem. Me la, mo pou donn enn sinp exanp, enn exanp, sa. Ena enn verse ki dir koumsa, Proverb 24 dir koumsa, set fwa zis la tonbe, Bondie delivre li. E kan mo dir ou fallen zordi, tonbe, la chute, so what? Pa grav. Me boukou dimoun pa'nn bien konpran tou Labib. Sa konpran tou Labib pou konpran. Sa zistwar Proverb 24 la, kan li dir set fwa le zis tonbe, ena de kalite tonbe. Savedir ou tonbe dan bann issue de lavi. Perdi travay, perdi zanfan, perdi sa, sa, perdi sa. Tonbe dan lavi, dan bann issue de lavi. Me tonbe dan lafwa, non. Isi, Saül inn tonbe dan lafwa la, li. Kouma bann ero, David pa mem konpran kouma sa. Bon. Si demin ou trouv enn loto, li tom dan lamer. Dir, me kouma sa? Me ena sime, kot li'nn pase? Ena ba, enn ta kestion. Inpe dan mem kontex David, li pa mem konpran. Savedir li pa sipoze, loto la pa sipoze tom dan lamer laba. Me li tonbe kanmem. Se sa David dan sa latmosfer la, la. Kouma enn ero inn tonbe e kouma enn zom inn fayir. Se pa sipoze arive. Donk tonbe, ou ti ava sa verse Proverb 24 la, dir, non, pa pe koz sa, pe koz issue de lavi kan tonbe. Bondie pou lev twa. Perdi enn lakaz, to gagn ankor lakaz. Pa enn problem. Perdi zanfan, to gagn zanfan. Perdi whatever, to gagn. Me tonbe dan lafwa, fer atansion, li move. Li tre, tre move, parski taler, nou vinn dan bien profon. Ena enn ilizion ki bann kretien depi lanwit de tan finn adopte, se par rapor a bann lanserman ki nou gagne, sa, hein. Wi, me mo fer boukou lanterman. Dan lanterman, mo tann sa bann fraz la. Wi, frer la, mo krwar li gagn lokazion repanti. Li fane, fane, frer la, li. Me selman li gagn lokazion repanti, li repanti. Manti sa. Mo montre ou kareman manti sa. Enn ilizion ou pe krwar la. Enn vre ilizion. Pa dir ou gagn letan repanti, ou pa pou kapav repanti. E ena defwa larepantans pa marse. Mo vinn ek sa taler. Se enn ilizion ki nou pe krwar. Mersi Zezi. Mersi Segner. Mintnan, ena boukou kikenn ki tonbe dan laparol de Die. Eski osi enn zour ou bizin Salomon dan le royaume de Dieu? Gran pwin interrogasion. Mo pa kone. Eski ou krwar enn zour ou bizin Saül laba? Mo pa kone. Eski ou krwar ou bizin Samson laba? Wi, vreman, Samson inn repanti, linn priye, Bondie inn donn li lafors pou grenn bann Filistin. Wi, me eski pa zis sa issue la ki Bondie inn donn li sa privilez la? Eski pa zis sa issue la ki Bondie donn sa privilez la pou grenn bann Filistin? Mo pa kone, mo pa apel Bondie, mwa. Mo pa kone. Mo kapav site lalis long, hein. Tou sa bann kikenn ki tonbe la. Kantite kikenn. Me ki arive, pa gagn sanze, pa gagn repanti. Non. La, bann nivo ki mo pe li. Li grav. Krwar dan lilizion. Krwar dan lilizion. E la, David pa pe konpran. Kouma, defwa li sit sa la, defwa. Kouma sa li tonbe? Kouma bann ero li tonbe? Mersi Zezi. Adan li tonbe. Adan. Se enn lot issue. Enn kantite mo kapav gagn. Bann fis Eli tonbe. Eli, mo koz ELI, pa ELIE. Kantite, kantite ki gagn. Zot dir, personn pa fer atansion, pa fer atansion a sa. Pa fer atansion. Lasit, li divan laport tou dimoun. Tou dimoun. Tou kretien. Mersi Zezi. Mersi Segner. Vini gard so problem. Lasit, se enn sime sa. Ou an gard dan sa sime la depi lontan. Depi bien lontan. Ou an gard dan sime la. Me, dan sa sime la, seki problem, seki zame ou pou rekonet to erer. Enn drol sime la. Sime lasit, zame ou pou rekonet to erer. Zame, zame, zame. Zame ou pou rekonet. Enn kantite kikenn mo kapav site dan lemond zordi ki site, baw net. Mersi Segner. Nou ena fallen angel, bann anz desi. Pena remonte sa. Trouve? Nou ena Adan limem li tonbe. Nou ena, zordi, lasit de seki nou apel enn ero, enn mighty man, enn ero. Enn ero. Mersi Segner. Mintnan, pourkwa, ki kiksoz, ki ingredian ki fer bann dimoun la site? Lingredian se sa mo ero la. Zot vinn ero. Zour ou vinn ero, la problem la koumanse. Mo explik kiksoz bien. Depi lane 67, legliz inn koumanse Assemblée de Dieu a Maurice. Bann paster de lepok, zot ti ave bien forme, anfin, bien forme si, entre guillemets touzour. E tanzantan apel bann dimoun pou priye pou zot devan. Mo ti form parti sa lepok la, mo konn boukou sa bien. Pa 67, mo ena inpe pli tar avan. E sa pratik la, li kontign ziska zordi. Get mo montre ou enn danze ki dan sa pratik la existe, ki zame personn inn remarke. Mo donn enn danze. Ou kone, ena enn langaz ki nou tenir lontan. Mwa, mo tenir sa langaz la souvan. Mo ti ankor mizilman. Mo pe koz ek enn katolik, li dir, dan nou, to kone, nou pa fer sa, nou pa fer sa, nou fer sa. Me dimoman mo dir dan nou, mo fini dir dan zot la. Mo fini koup an de. Inkonsiaman, mo fini koup an de group la. Mo dir dan nou, nou pa fer sa, ena dan twa, ena dan zot. Kan mo dir twa, vini, mo priye pou twa. Mo fini dir twa la, Bondie pa ekoute, ekout mwa. Get sa bien. Savedir, mo pe dir twa la. Mo pe dir twa koumsa, Bondie ekout mwa, li pa ekout twa. Eski li bon la? Non, li pa bon. Li pa bon. Mo priye avek twa, me pa pou twa. Mo priye avek twa, me pa pou twa. Sa pratik la, li koumanse kouma bann ti zanfan. Li ti arete la. Li ti arete la. Wi, mo fini dir koumsa, me ena sertin paster ki dir, mwa, kan mo priye bann dimoun, zot ena zanfan. Twa, ki to ete twa? Ki to ete twa? Mwa, kan mo priye bann dimoun, zot ena zanfan, si zot ena zanfan, zot ena zanfan. Twa, ki to ete twa? Trouve, se enn danze. Se enn danze. Mo priye avek twa, pa pou twa. Ou dir mwa, lerla, Pol dir, priye pou mwa, mo dan prizon. Sa, se enn lot issue, enn lot issue, sa. Enn lot issue. Lekris, donn mwa 1 er priye avek mwa. Mo kapav asiz enn kantite verse. Trouve? Le problem, se ki sa dimoun la, li vinn mighty, li vinn ero, li vinn siperyer. Lontan, kan nou ti dan paster Asanble de Die, lontan, se ti bann kikenn, se bann gran. Se zot ki ena rezon, se zot ki priye pou mwa, mo pou reisi. Kan mo get lor Facebook oubien lot media, mwa, paster Benny Hinn paret la, paster Pray for me, mo ena tel issue. Oubien bann lezot star la, hein, paster Pray for me. Mo dir, me ki bann la pe fer la? Ki sa bann kretien la pe fer la? To pe rod dir ki Bondie pa ekout twa, me ekout Benny Hinn. Me li wrong la. Zot vinn mighty, sa bann kikenn la. Zot vinn ero. Di moman ou pran sa tandans pou vinn enn ero la, enn siperyer, ou dan sa sime lasit la. E sa lasit ki mo pe koze la, pena releve, hein. Li ape kouma mo pe dir, enn lesel, ena 100 eselon ladan. Ou sorti lor 100, ou tom lor 98. Ena de kapav monte. Ou tom lor 50, ena 50 kapav monte. Me ou tom ground, later, li res ankor pou ale, pena leve. Pena leve. Se enn grav problem sa, lasit, fallen, kouma nou dir. Pena leve la. Mersi Zezi. Mintnan, se enn grav problem. Bondie ekout tou dimoun, li pa fer aksepsion de personn, tou dimoun. Mo kapav pran kantite verse. Agar so ti baba, ankor ti baba pe plore, Bondie ekout li. Zonas dan vant pwason, Bondie ekout li. Enn kantite lexanp mo kapav pran. Aret fer nou vinn mighty, vinn ero. Personn pa ero. Personn. Sa zistwar ero la, kouma bann ero inn tonbe, sa interes mwa pou konpran. Mersi Zezi. Sa amenn mwa a Pier. Ou kone kan Pier fini geri sa dimoun paralize kot legliz la, kot letanp, ki apel Bel, whatever. E bann la pe gete kouma enn ero. Bann la zot regar inn sanze lor Pier. Pier, se enn ranplasan de Zezi. Pier kas sa net, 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 net. Li dir, "E, ekout mwa. Se pa par nou prop lafors, se pa par nou prop piete, nou pa tro sin, nou, pou sa mirak la inn arive. Nou parey kouma zot. Se le nom de," la, mo dir, wi. Wi. Li fer lanver sa sime tonbe la, li pa mighty li. Mem Pol pou fer sa pli tar, bann la tom so lipie, li dir, "Non, non, pa mwa." Zordi sa, non. Zordi sa fer gidi-gidi sa dimoun la. Non, li kontan la, li star, li star la. Li pe priye pou 50 dimoun, pou 100 dimoun, li priye. Aret, aret, non, aret. Ena lasit deryer la. Ena tonbe deryer la. Ena enn problem, parski to pe vinn mighty. Ena enn problem bien grav. Mersi Zezi. Zezi Kris dir so bann disip, "Donn mwa enn koudme dan lapriyer. Vinn priye avek mwa." Sa se oke. Priye avek enn kikenn, se oke. Wi. Bann Sidafrikin pe priye, mo pe priye koumsa avek zot la. Bann Sidafrikin pe priye pou zot problem sitiasion sivil, sosial pe gate, mo pe priye avek zot. Mo priye pou zot, non. Ki suis-je, mwa? Ki mo ete mwa, ki Bondie ekout mwa plis ki zot? Wi. Letan sa mindset ero la asiz dan ou latet, la problem la koumanse. La problem la koumanse. Kan mo realiz Saül, li dir Samuel, li dir le gran profet Samuel, li dir, to kone, sanz to figir avek mwa. Montre enn figir ki to pe apresie mwa. E pa sipoze apresie li, la, li dir. Montre mwa enn figir ki to pe apresie mwa devan tou sa dimoun la, onor mwa devan sa dimoun la. Ou le krwar Samuel la obeir li, ki fer? Per lamor, per lamor, boug la. Li inn rakont sa Bondie. Si mo fer sa, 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 li pou touy mwa, boug la, li pou touy mwa, lerwa la. Akoz li per lamor. Me ou trouve kot Saül inn arive? Inn ariv ero, li vinn ero la. Li enn bos la, li. Trouve? Se sa le problem. Se sa le problem. Mersi Zezi. Kan ou kapav tir mwa sa verse, Die dir a Zedeon, "Mighty man of valor", dimoun, vayan ero. Wi, me li vayan ero pou lennmi. Pou lennmi. E avek Die. Zame Zedeon inn pran kredi la, li. Zame, zame, zame. Me zordi, boukou pran sa kredi la. Mwa, to kone, mo ena 40 an dan leminister. So what? To ena 40 an, so what? Bon, mo pa aprann kikenn ki ena 3 mwa, non. Kifer to pa aprann? Enn kok inn ansegn Pier. Enn ti leve inn ansegn Jonas. Tu es qui, toi? Tu es qui, toi? To vinn may ki? Mo pa aprann ek sa kikenn la, mwa. Non. Enn ti tifi sklav, li montre Naaman pou gagn lagerizon. Sem danze la, vinn ero. Sem danze la, sa. Mersi Zezi. Donk, kone, David, enn zour, li kraz sa mindset la, li. Li pe danse dapre so fam, Mikal, kouma enn vorien devan lars d'enn mor ladorasion. So fam, toultan mo dir, gravite santans fer resortir gravite lofans. Fam la kriye li, li dir, to kone, to pe rann twa vilin. To enn rwa. David dir, to kone, si bizin vinn pli vilin ki sa, akoz de Die, mo pou fer pli vilin ki sa. Toutswit, Mikal vinn steril pou lavi. Toutswit, li vinn steril pou lavi. Get sa santans la. Get sa santans. Enn siper leson. Personn pa ero. Non, se Die ki ero. Amen. Se Zezi Kris. Amen. Lachit, li koumans par la. Kan to krwar to vinn enn kikenn. Kan to krwar to enn kikenn inportan. Non, to pa inportan. Enn bann issue ki amenn dimoun a lachit. E lachit, pena releve sa. Pena releve sa. Pena releve sa. Bon, kiksoz ki boukou pli danzere ki sa, dan enn ti moman. Mersi Zezi. Mersi Segner. Mersi Zezi. Akoz sa mem Die kapav dir dan Deteronom, kan to gagn enn bel lakaz, kan to gagn enn, to bien alez, bann Zwif pe koz sa, bann Zwif sa. Enn manier pa dir dan to leker, mo kapasite inn fer sa. Mo saler inn fer sa. Mo travay inn fer sa. Get sa mizangard la. Zordi, wi, bos, travay, bos. Mo rapel, ti ena kelke zane de sela, si to marke lontan ou pa rant ek enn loto, hein. Ti pe difisil, ti pe so. Sertin frer dir mwa, frer, nou priye pou sa. Oh la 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 la. To priye, wi, Die inn azir. Mais qui tu es, toi? Non. Aret pran kredi Bondie. Se lachit asire sa. Se lachit asire sa. Tre inportan de konpran sa. Mersi Zezi. Die dir, gard twa, dir dan to leker, mwa, mo fer sa. Pa mo saler, pa mo zistwar, pa mwa, pa mo kapasite. Mersi Zezi. Mo kontan kan Pier inn fer enn gran lapes. Ou imazinn ou zordi, si nou met dan kontex zordi, enn liv pwason 500 roupi, si nou koz roze, 500 roupi, li gagn boukou enn tonn pwason, enn tonn se apepre 2000 liv, 1000 kilo, 2000 liv. 2000 par 500 roupi, ki konbien sa fer? Alor, li dir, li kit tou, li swiv Zezi Kris. Wi, li kit tou, li kit tou, so bann kamarad. Limilite, se enn extra ingredian ki nou bizin. Mo pe koz ero, dikou, mo pe koz anmemtan limilite. Limilite, se enn zafer extra ingredian. Li anpes ou tonbe. E kan tonbe la, pa pou ena leve, pa pou ena leve sa. Pa pou ena leve. Ena sertin chit ki pa pou ena leve la. Mersi Zezi. Akoz sa, Zezi Kris dir koumsa, sans moi, vous ne pouvez rien faire. Sans moi, vous ne pouvez rien faire. Wi, zordi, non, met sa, mo'nn batir sa, mo'nn batir. Wi, to'nn batir sa, se avek Die, kwa. To'nn batir sa avek Die. Mersi Zezi. Donk, zot get listwar de Delila e Samson. Delila e Samson, enn listwar bien interesan. Ena boukou ti fakter ki vreman interesan ladan. Delila inn zwe lor sa fraz la. Montre mwa to lafors. To lafors. Montre mwa kot vinn to lafors. E zame, zame, zame Samson inn oze dir, to kone mo lafors vinn de Die. Non. Samson, a enn moman done, inn krwar lafors la vremem pou li sa. Take it for granted, li gagn sa depi nesans. So fam Delila, Inn kontign zwe ar li. Dir mwa kot vinn to lafors. Kot fer twa ero, kot fer twa mighty koumsa? Ki fer twa mighty koumsa? Me sel zafer ki pou kapav aret sa, si dir non, to kone, mighty la, li pa ni dan mwa, ni dan personn sa. Pa mem mo seve, mwa ki pli tar bien so seve. Pa mem mo seve, se Die. Ki seve vinn fer dan mighty? Ki seve vinn fer dan lafors? Non, ki seve vinn fer dan lafors? Nanye. Se enn sign sa, lobeisans sa. Ki lefri Levanzil vinn fer dan lepese? Se lobeisans ki, le je se lobeisans ladan. Ki seve vinn fer ladan? Nanye, pena nanye. Me Samson, get lasit kouma arive. Koumsa mo dir, eski nou trouv Samson enn zour dan lerwayom? Pwin interrogasion, pa kone. Samson, li, wi, mo mighty, wi, mo fer sa, wi. Zame li oz dir so fam, to kone, non, se, fam la ti pou arete ar li. Fam la ti pou arete ar li. Mo lafors se Die. Zordi, sa danze la get sak anfan de Die la, sak anfan de Die. E de la, se lasit asire, hein. Lasit asire, sa. Asire. Me dimoun dir, bon, mo dir, mo fer enn kou lanterman, dir, bon, be frer la repanti. Non! Non! Pa pou kapav repanti, pa pou gagn repanti. Sa pa pou sanze, hein. Tre inportan nou konpran sa. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Akoz li vinn ero, le kote ero. Alor, mo frer, mo ser, tou seki nou kapav fer dan lavi, tou seki nou kapav gagne dan lavi, tou seki nou kapav, mo pa kone mwa, ete dan lavi, ete. Nou bizin konpran enn zafer. Se Die. Se Die. Retourn laglwar a Die. Amen. Mo kontan get lamor Erod. Bann la dir, we, mo dir, Bondie inn koze. Get sa santans la, li tonbe ziska mouton manz so lekor li. Li tonbe ronze de ver, ronze de ver. Me parfwa bann lamor bizar, hein? Misie la tonbe, so bann prop mouton, so bann prop ver manz li, fini li. Ki ti al antere la zour la, antere lezo? Si lezo ti reste. Non, se Die, se Die. Amen. Mighty, di moman to vinn ero, se sa lasit la. E lasit pa pou kapav sanze sa. Pa pou kapav sanze sa. Mersi Zezi. Mo pran deziem issue. Mo pe get lasit tonbe zordi. Tre inportan nou konpran sa. Letan bann la sante ki David inn touy 10 000 e Saül touy 1000, sa pa'nn aranz Saül ditou. Se lazalouzi. Lazalouzi, se enn lot zistwar ki vremem amenn dimoun dan lasit. Si lamwinn zalouzi zordi dan twa, fer bien atansion, sa lagrin la pou pouse, li pou amenn twa a lasit. Li pou amenn twa a lasit. E lazalouzi li imin sa, dan lom ena li sa. Dan lom ena li sa. Nou bizin met amor lazalouzi. Se enn zistwar ki vremem pou amenn twa a lasit sa. David, Saül pa kapav siport sa, li. Mersi. Mersi Zezi. Get sa parabol ki Zezi Kris rakonte la. Li pe detrir lazalouzi la, li. Li dir, enn sorti dever patron la, li trouv enn group travayer devan laport, ki bann la rien a fer, li dir, bann la travay dan mo karo, 1 denie. Enn saler enn zom enn zourne, se 1 denie. Li sorti 11 er, mem zistwar arive. Li anplway bann la pou mem saler. Li sorti 3 er ekek, li trouv mem zistwar, li avoy bann la so karo pou al travay, e pou mem kantite saler. Li sorti 4 er edmi. Get sa la, mo met sa dan kontex morisien. Travay fini 5 er. Li dir sa bann ki 4 er edmi dan bor sime la, al travay dan mo karo, nou 1 denie. Ler 5 er arive, li pey bann 4 er edmi la avan. Kouma dernie pou premie. Li pey 1 denie. Bann ki rantre dever, zot pa kontan sa kou la. Get sa parabol la bien. Zot pa kontan. Kifer zot pa kontan? Le patron dir, me a ki nou ti konvenir pou donn zot? 1 denie? Zot gagn 1 denie? Wi, se bon. Me so what? Li dir, me bann ki vinn 4 er edmi la, trouv lazalouzi kote? Trouv lazalouzi la? Se enn parabol ki pe explik lazalouzi de lom. Enn parabol ki pe detrir lazalouzi de lom pou montre se pa bon sa. Wi, lerla lerwa la dir, be get sa. Kas pou mwa, non? Se mo problem, mo anvi donn zot 1 denie parey kouma twa. Se mo problem. Me twa, to zalouzi la. Mo frer, zalouzi, Rivalite, mo pa fer rival. Dimoun dir, non, mo pa zalou, non, kan to get li, li azir par lazalouzi. Kan to get li, to trouve li plin zalouzi. Lazalouzi, se lasirans ki ou pou tonbe. Se sir. E pena sorti de la. Pena sorti. Pa dir mwa, sa kan ou mor, ou repanti, non, manti sa. Mo montre taler, manti. Dimoun dir, God is good, li pou pardone. Non, li pa pou pardone. Ena zour li dir, non, mo pa pardone twa. Mo montre taler verse. Non, pa krwar sa. Kikenn ki pe site la, li pou al kontign site si li pa repanti. Li pou tonbe. La, sa vinn enn grav problem, sa. Mo pans Zozie ek Kaleb, hein, Zozie ek Kaleb. Zot trouve toulede inn rantre kom espion, zot inn fer mem travay, zot inn donn mem rapor, zot tou korek, toulede korek. Me ladan, se Zozie ki vinn patron, li ranplas Moiz. Me get sa Kaleb la, so mantalite. Li apros so sef la. Li vini ek enn atitid d'inferyer. Li apros li kom sef, li dir li, bos, Moiz ti promet mwa lamontagn. Vwasi lamontagn. Donn mwa lamontagn. Get sa mindset Kaleb la. Aster listwar, li long pou Kaleb, pou rakont so bann, a laz de 85 an, li ena lafors de 40 an. A laz de 85 an, li ena lafors de 40 an. Ki gard li koumsa? Li pa dimoun zalou. Pa dimoun zalou. Lazalouzi, li dan lom sa. Si nou pa touy sa zordi, li pou amenn nou lasit. Li pou amenn nou garanti al dan lasit. Lasit, pardon. Tre inportan nou konpran sa. Mersi Zezi. Mersi Segner. Lediab li pou servi sa mwayin la, pou amenn nou anba. Labib dir, rezwir twa seki pe rezwir li. Rezwir twa seki pe rezwir li. Mwa, mo konn enn benediksion alor. Mo pa kapav ena enn loto, mo rezwir mwa kikenn ki ena enn loto. Ti pe rakont sa gramatin. Mo ena enn kamarad mizilman, li enn procurement officer. Enn zour, mo koz ar li, li dir mwa, to kone ki sa, mwa, mo pe roul enn Proton Saga, 50 000 roupi sa loto la. Li dir, kifer mo konpar mwa avek linzenier dan gran biro laba ki pe roul enn BM? Fer mo pa konpar mwa avek twa, Gola, par exanp, to roul enn motosiklet, twa. La, mo dir li, enn bos, twa. Non. Li inportan. Trouve? Li inportan. Kontan kikenn ki, mwa, mo kontan seki mo ena, mwa. Nou bizin aprann kontan ar seki nou ena. Amen. E kontan pou dimoun ki reisi. Amen. Sa enn sime pou amenn twa reisi, twa osi la. Amen. Me lazalouzi pou fer twa tonbe. Trouve? Lazalouzi, li enn extra problem. Labib dir nou lazalouzi, se larder. Kan Kantik de Kantik di sa, li kouma le feu de l'enfer. Kouma le feu de l'enfer. Se grav, lazalouzi. E kikenn ki zalou kouma enn grin moutard zordi, demin li pou zalou kouma enn pie sed. Zalouzi pou grandi. Si li pa detrir li zordi. Se seki detrir Saül, se lazalouzi. Mo pe get bann issue ki amenn Saül. Akoz sa David dir, kouma de zero inn tonbe? Li pa pe konpran. Me ena bann ti issue ki mo remarke ki amenn Saül a lasit. Mintnan, kikenn pou dir mwa, to kone, bon, tonbe set fwa, Bondie tire. Non, pa sa li pe koze la. La, li pe koz issue de lavi la. To perdi enn lakaz, perdi enn zanfan, perdi enn travay, to perdi enn property, pa kone kouma. Sa Bondie relev twa set fwa. Me tonbe dan lafwa, to pou koul net. Kouma Saül, pena releve. Li danzere. Nou ena ant le moman ki sa koumanse, ziska ki nou tom net kouma Saül, tonbe swiside dan lager, nou ena enn laps de tan. Sa ki interesan, se la. Nou ena de issue ki fer nou tonbe. Dabor, se et ero. Nou vinn enn terib. E dayer, Samuel pou dir sa, Saül, hein. Kan to ti tipti dan to lizie, bos. E kot to vini, to vinn lerwa. Zordi non, to vinn gran dan to lizie. Mo frer, mo ser, evit sa piez vinn gran dan to lizie. Pe inport ki nou ena. Pe inport ki nou ena. Wi, pe inport ki nou ena. Tre inportan de konpran sa. Mersi Zezi. Nou trouve osi ki lazalouzi, se enn piez ki pou amenn nou anba. Pou amenn nou anba, sa. Mersi Zezi. Mintnan, enn laps de tan, pou donn lexanp. Ankor 40 zour, Niniv, dan 40 zour. Ankor 40 zour, Niniv sera detri, e Niniv finn detrir pou 120 bann lane, li ena sove ankor. Kan Jonas finn prese, et cetera, finn ariv sanzman, 120 an li viv ankor. Niniv finn kontign dire. Apre, li detrir. Kan Sofoni rakont sa. Sofoni oubien Naum rakont sa. Me ou trouve ki ena 40 zour. Sa laps de tan la, li inportan nou konpran sa e nou sezi sa. Ena 40 zour. Mersi Zezi. Kain, li gagn inpe zour li isi. Wi, li gagn inpe zour li isi. Bondie dir li, to kone, to figir pa bon garson. Wi, li gagn inpe zour la. Sanz to figir, sanz to bann zistwar la, remet korek, li gagn sans. Sa sans la, Bondie donn tou dimoun sa. Li pa boukou ki trouv sa sans la, pa boukou ki trouv sa sans la. Mersi. David, li trouv sans la, kan Natan vinn koz ar li. Li dir, "Wi, wi, bos." E get seki Natan dir. Sa se enn lot issue ki bizin debat long e larz ankor. Li dir, "To kone ki arive, to gagn linvite kot twa. Ki to fer kan sa linvite la vini? Olie to manz to prop zanimo kot twa, mouton kot twa, to al pran mouton to vwazin." Sa se enn lot issue ankor sa. Enn dezir sexiel, se enn linvite. Se enn lot deba ankor sa. To manz enn zanimo to vwazin. Me David repanti la. Larepantans, se enn zistwar bien rar zordi sa, hein. Non. Wi, dimoun la finn krwar li bon, li korek, li korek, li pe, enn ilizion, hein. Enn ilizion sa. Se sa ki move la. Toultan pou ena enn laps de tan. Toultan, toultan pou ena enn laps de tan. Mersi Zezi. Kan Niniv repanti, 120 bann lane, li kontign existe ankor. 120 bann lane. Mersi Segner. Sa laps de tan la ki inportan nou sezi. Kan Lespri Bondie signal mwa, kisa ki ero, twa oubien mwa? Ah non, non, Segner, se twa ki ero. Aret met sa kostim ero la. Wi. Li bon nou konpran sa. Fode pa nou redwir lezot. Toultan mo dir, kan mo ena enn long baton ek enn baton kourt, mo ena de fason a rann li parey. Swa mo azout dan kourt la, swa mo koup dan long la. Pou rann li parey. Wi. Me si mo kontign azout dan long la, mo pou rann lot la pli kourt ankor. Aret lir mwa kouma enn ero. Mo pou redwir lezot pli ba ankor, pli ba ankor. E se enn sime lasit sa. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Mintnan, di moman, la mo vinn ek enn zafer ki bien danzere. Boukou kikenn dir, bon, be, ki finn repanti, frer la, li sanze dernie ler, li pre pou mor, et cetera. Donn li, li gagn sans. Mo pa pou sa teori la, mwa osi. Mo explike kifer. Di moman ki David, li fini gagn lonksion di rwa. Di moman David, li fini gagn lonksion di rwa, Saül inn outdated li. Fini. Non, Saül, li fini, li. Liv inn fini servi pou Saül. Demann pardon, pa demann pardon, pa pou marse. Bondie, Bondie, sorry, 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 Saül, to kone mo'nn fini war David, me David, sorry, hein, me li pe reponn. Non! Non! Li vle fer net. Saül fini vinn outdated kan David inn rwa. Fini. Fini. Li parey pou Elize. Kan Elize inn fini rwa alaplas de Eli, Eli inn outdated. Frer, mo ser, God is good, Bondie pou pardonn mwa. Me ki arive si li vinn fer net? Ki arive si nepli ena pardon? Non, ena enn moman, nepli ena pardon. Segner, pardonn mwa. Non, mo montre enn verse la. Non, pena pardon. Sa ilizion ki bann kretien zordi inn grandi depi 50 bann ane la, mo pe devers anba la. Mo montre ki non. Aret sa zwe, dernie ler mo repanti. Dernie ler mo repanti. Non. Dernie ler la, non. Dernie ler la, ena de Die kareman, non, mo montre enn verse. Non. Nou zwe lor la, Die li bon, li toultan pardone, mo dernie repantans, mo, non, non. Sa tonbe la, se fini sa. Se fini sa. Mersi Zezi. Donk, gete, Bann tribi d'Isakar, mo pa tro kone kouma zot ti spiritiel dan sa sans la. Kan lonksion bouz lor enn om, zot kone. Zordi nou osi nou koumsa, hein. Si ou al ekout enn om de Die ki, anou dir, entre guillemets, li pa pe pres avek enn lapel de Die, me akoz li la, enn mwayin, enn karism, li kapav fer li. La, se tel kel koumsa. Fini kone. Sa, set om, li vid. Li vid kareman. Me Isakar ti koumsa. Zot ena sans de mouvman de lespri. Ler Saül, lonksion fini kit li, enn move lespri venan de Leternel pe servi li. Sa osi enn lot issue, hein. Enn move lespri venan de Leternel. Sa, enn lot zour, mo bizin explik sa. Enn demon ki sorti de Die, ki Die inn anvwaye, venan de Leternel. Pe anim li. Tu vois? E la, David inn fini resevwar lonksion. Vous trouvez ki bann tribi Isakar, zot bouz ver David. Mintnan, zot bouz dan enn sistem kot, a sa letan la, David, li broke konpletman. Li pa mem ena manze, pa mem ena manze pou li. So mama, so papa, bann dimoun ki ena det, bann dimoun ki dan problem, tou dimoun inn otour de li. Tou dimoun ki otour David, se bann dimoun ki broke. E limem li broke, sa. E selman bann Isakar kone non. Broke pa broke, Lespri Bondie avek twa. Ou bizin bouze. Kan Lespri Bondie kit enn dimoun, ou kone, kone, kone sa. Mersi Zezi. Mo pa kontan sa langaz ki bann paster servi depi lanwit detan. Enn ale, 10 vini. Non, manti sa, mo donn enn exanp. Mo fer 13 an a Camp le Vieux. Mo fer apepre 13 a 14 an a Pointe aux Sables. Isi, mo ankor fer preske 14 an. Sak fwa ki enn dimoun ki kit legliz, mo gete mwa ki kantite mo responsab ladan. Sak fwa ki enn dimoun kit legliz, hein, dimoun ale vini dan legliz. E sak fwa mo examinn momem pou gete, eski li ale akoz mwa? E si li ale akoz mwa, mo pou gete kifer li ale akoz mwa. E mo kapav rann gras a Die. Mo pa konn boukou li ale akoz mwa. Pa mem enn li ale akoz mwa. Akoz lezot issue, mo kone li ale akoz lezot issue. Me akoz mwa, non. Tu vois? Li inportan nou examinn, nou konpran. Enn ale, 10 vini, se kwa la? Kot nou arive la? Se larogans, sa. E zame dir sa ki vini, hein. Sa, se enn fos filozofi, sa. Mersi Segner. Vous trouvez? Ena enn laps de tan ki nou bizin sezi. Parski kan tonbe, pena releve sa. Leternel, set fwa tonbe, li pou lev twa. Enn lot issue sa, li pe koz issue de lavi la. Issue de lavi. Zob inn tonbe. Perdi lakaz, perdi zanfan, perdi lasante, perdi sa. Apre li releve. Me sa ki mo pe koz tonbe, tonbe dan lafwa, perdi lafwa, pa pou regagn zame. Pa pou gagn zame. Ou al mor koumsa. Ou al mor koumsa. Li inportan nou konpran sa. Nou get enn verse avek mwa, 2 Kronik 36. 2 Kronik 36. Deuxième Chronique, chapitre 36. Ok. Kronik avan Esdras, bien. Mo lir enn verse. Verse 16. Mais ils se moquèrent des envoyés de Dieu. E kot nou arive la? Ils méprisèrent ses paroles. Ils se raillèrent de ses prophètes, jusqu'à ce que la colère de l'Éternel contre son peuple devint sans remède. Sans remède, enn lot version dir sa, non-retour. Non-retour. Ariv enn moman done kot to telman mok twa de Die. Kreol apel sa pran Bondie pou boufon. Fer Bondie vinn enn clown. To telman mok twa de Die, ariv enn moman kot so koler vinn san retour. Mem to vinn dir, "Segner, pardon," non. Pardon, non. San retour. San remèd, se san retour. Ena sa nivo la pou arive. Ena sa nivo la pou arive. Alor, mo frer, mo ser, dan lavi d'enn krwayan, Galat, dir nou bien, nou, on se moque pas de Dieu. Ena enn limit, sa. Ena enn limit. E sa zistwar, vinn enn ero la, li tro fasil. Li tro sa tandans la tro, tro ouver, tro ouver. Sertin paster dir mwa, kan mo priye, dimoun gagn kas. Tu es qui, toi ? Tu es qui, toi ? Kan mo priye, dimoun ena zanfan. Kan mwa mo priye, wi, kan mwa mo priye, zot brandi bann temwagnaz. Kan Charles fini priye, lavil sanze. Wi, me to pe mal rakont zistwar la. Lerel lavi Charles fini, to trouve. Se pa sa, sa zistwar la. Zistwar la rakonte sir lot koultir la. Ok? Fo mo enn danze, enn ilizion. Kontign derape, lavey to mor, to repanti. Non, manti sa. Pena repanti. Lakoler de Die, li vinn san remed. Non-retour. Non-retour. Sa zame kikenn pou dir ou ki Bondie kapav revey ou, non. Pena pardon. Li koumsa lavi. Li inportan. Alor, David, kouma bann ero, kouma bann ero trouve? Li pa mem konpran. Li pa mem konpran, li dan leta kot li anvi konpran ki'nn arive. Me sa inn koumanse depi lontan. Parski Saül ti enn ero. Ankor, li ti bien kouma tonbe, se bann ero ki tonbe. Mo frer, li bon ki nou vey lor lorgey, li bon ki nou anvlop nou dan limilite, tre, tre inportan. Right? Fo pa nou, lorgey li tro fasil. Lorgey inn koumanse avek Lisifer, inn gagn li. Inn koumanse avek Lisifer. E Lisifer, li pe fer sa vaksin la ar tou dimoun, hein. Se enn vaksin ki fer ar tou dimoun, sa. Lorgey. Ena lasit deryer la. Lasit deryer la, lorgey. Wi. E kan site la, pena releve sa. Pena releve sa. Ki malere la. Wi. Alor, vwala enn tipe se matin, mo koz zisteman lor lasit. Lor lasit. Li tro danzere, tou dimoun expoze a sa, kapav ariv sa, me ena bann ti sime ki amenn nou ziska sa. Ti sime. Alor, nou vey lor bann sime la, e nou sezi lokazion kan Bondie dir nou repanti. David ek Saül, ena bel diferans ant karakter, nou dir. Bel diferans ant sa de la. Zot karakter. Trouve? Aster, apot Pol dir enn zafer ki interesan. Galoup dan enn manier pou gagn kouronn la. Aster, si ou galoup dan lekours, e ou pa gagn kouronn la, se enn pli tris zistwar. La mo meyer ki ou, e mo pa galoupe, mwa. Mo pa gagn kouronn osi, wi, mo pa galoupe. Sa, galoupe, to pa gagne. Tristes sa, boukou, boukou doub sa. Galoup manier pou gagne. Trouve? Mo demann mwa kouma Saül pou trouv li enn zour. Anfin, kot li trouv li la pou lemoman, on ne sait pas. Kot Salomon trouv li la, on ne sait pas. Kouma li, enn kantite, enn kantite. Kantite rwa, kantite personaz. Wi. Alor, veye a seki nou lavi, li ranpli dimilite. Eski nou konpran sa, frer e ser? Amen. Nou met debout ansam. Mersi, Segner. Mersi, Zezi. Nou prepar Sint Senn. Ale.